Ya, Mitra Audio bertemu kembali dengan Anton Mitra AK. Video kali ini saya akan men-sharing untuk output selector. Artinya ada dua channel input, input A dan input B dengan beberapa output channel pilihan. Di sini ada output B1, 2B, 3B, 4B, 5B dan 6B. Di sini 4B. Kemudian input yang A itu nanti di output 1A, 2A, 3A, 4A, 5A dan 6A. Jadi ada 6 pilihan output dari satu input dan hanya aktif satu pasang output yang bisa kita pilih atau bisa kita gunakan. Untuk kali ini saya akan melakukan tes continue, artinya tes hubung, mulai dari channel yang pertama yaitu channel A dan channel B dengan output masing-masing 6 unit. Baik. Sekarang posisi di sini ada di selektor channel 1. Ya. Tester saya menggunakan di skala bus di sini. Ya, Mitra Audio. Saya akan melakukan tes dari selektor pertama. Posisi ada 1 ya. Berarti input A dan input B masing-masing akan terhubung ke line 1. Sekarang coba saya tes di line 1A. Ya, terhubung Mitra Audio ke line 1A ini. Dan input B terhubung ke 1B. Oke. Selanjutnya saya putar selektor ke nomor 2. Berarti input A ke channel 2. Input B ke channel 2B. Oke. Ke channel A tidak terhubung, ke channel 1B tidak terhubung. Input B ini juga tidak terhubung ke channel A. Ya. Oke. Sekarang ke nomor 3. Input B. Ya, Mitra Audio ini. Input B ke nomor 3 ini terhubung. Kemudian input A ke nomor 3A terhubung. Apakah input A ini terhubung ke 3B? Tidak, tetapi tetap input A ini lurus dengan A, B dengan B. Ya, Mitra Audio. Dan 2B ini tidak berfungsi karena pilihannya ada di nomor 3. 1B juga ada berfungsi. Kemudian untuk yang input A, 2A tidak berfungsi, 1A juga tidak berfungsi. Ya, jadi pada saat pilihan selektor ini yang bisa kita pilih. Sekarang nomor 4. Input A di line 4 ini. Terhubung ya, nomor 4 ini. Input B dengan 4B. Oh ya. Oke. Selanjutnya yang kelima, input A terhubung ke channel 5A. Input B saya pilih selektornya di nomor 5, berarti di 5B di sini. Ke channel yang lain tidak terhubung ya. Dari 1 sampai 6 yang terhubung hanya 1, yaitu 5. Selanjutnya output ke-6 pilihannya di sini 6A, berarti saya hubungkan ke A. Apakah terhubung ke B? Tidak ya. Jadi di A. Kemudian output B akan terhubung ke 6B. 5B tidak, 4B tidak,
3B tidak, 2B tidak, 1B tidak. Dan tidak akan menyilang antara kedua channel. B lurus dengan B, A lurus dengan A. Hanya pilihannya channel berapa, nomor berapa yang kita pilih. Apabila kita memilih nomor 6, berarti yang aktif adalah input AB ini akan menuju ke 6A dan 6B. Sekarang saya pilih ke channel 1, saya kembalikan ke awal. Putar di nomor 1. Maka input A dan B akan menuju ke 1A dan 1B. Kita tes ulang lagi ya. Posisi nomor 1. Ya. 1B terhubung ke input B. Ya. Kemudian input A terhubung ke 1A. Ya, mitra audio. Dan masing-masing channel ini tidak akan terhubung. Jadi akan berbentuk lurus dari atas ya. Dari atas input masuk, output selektornya kita pilih di nomor berapa. Kalau nomor 1 berarti akan terhubung ke 1A dan 1B. Ya, sekali lagi input A dan input B akan menuju pada pilihan selektor yang kita pilih di sini. Ya. Pilih selektor yang kita pilih misalnya nomor 4. 1 2 3 4 ya, 4 putaran. Berarti input A akan menuju ke 4A dan input B akan menuju ke 4B. Ya, kita coba sekali. Ya, terhubung. Input A ke 4A. Mana tadi? Ya, terhubung. Oke. Jadi prinsipnya seperti itu. Ini adalah selektor memilih salah satu unit output yang aktif di antara beberapa output yang tersedia. Ya, mitra audio, saya kira cukup pengetesan ini. Dan untuk input dan output selektor selesai sampai di sini. Video-video sebelumnya silakan di review kembali mengenai input selektor. Saya akan berlanjut ke video selanjutnya. Beralih tema. Salam audio dari Anton Mitra Aka.